Lokhimon hok aron pen kedeng pon ratching room amai misen pen ke pachun. Kopili Mohila Mondol Congress Committee kechengsi bang piamai kangni. United Khasi People's Organization pen Dhansari Khasiarong kahum ridam. Karbi Anglong live at Birtang ton pen arjupanikta. Difu Golf Boys Higher Secondary School Patuak Lamalong pli dowan long ri yang kang pen kideng pon Lokhimon hok aron pen ratching room amailong ongdung Lokhimon hok aron aphan ki kroyarat atum pen nang chidong dun si sayang deng ingtir et pen pichun pon. Bangso amailong ada por pioneer kep pen cheng pon si ratching room amailong mai chepahem phu pon men sing terang sar phupli dowan long ria mai pen si chepahem phu pon lo la sohut alhi sar poman peng pen kachetong dun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang EM Madhuram Lekthe EM Mongol Singh Timung EM Kachirong Pipi MSc Johnny Timung Board Chairman Mohan Tiso Gandhiram Timung Sarphu Lokhimon Sangha Tiripi Amai Lapen Kurupo Lapen along ritin pen kirang atum pen danglok pen nangan kithe giding atum chetong dun rinti. Maya long Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaning jepon ki Lokhimon adhorom atum puan kachingri lapen apindeng sumpot sitami langmisen chinam lasi Lokhimon adhorom ta Karbi atum adhorom lo lata pusing ning jepon. Lapen ratching room amai ke pado ponalong aning kanwang ke talon pon jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kaning jepon ki Karbi Anglong Autonomous Council bajera long pen lak ing koya tangka ipon poputa kaning je padopon. Thang ajek lo ni phai phor ni February 5 ang ni selang phan ke hok pon lo alang li kurusar lapen arnam pensi alang phan kya hirjumi gipi arnam se alang liphan bor gipi la sojoini pensi penana tum alang liphan kroilo Lokhimon athorom kroi sing dangbong pen inglong ke do det kali tho inglong lapen ang partame asam long pen ang tan meghaloi puno Arunachal puno olahaya Karbi tumta penaan na phaido je Lokhimon ki kroi lasi Lokhimon na dhorom ki kroi tumhan isi chururute une lokhoning ti hensek kurusarta ki bukang dowan puskipo mundir ke bang tumalam sa dowan puskipo la penili tuma pindeng sumpot la bangta ilitum ke chitine anni lasi na tum theklong lo la pindeng sumpot ta me Karbi atum pupil theben ke plang la so pindeng sumpot selang tumta rimpon lo la selang churur te une Halapu kurusar madaning ti hensek pen kaning jepon ki non ilitum Karbi Anglong along riso ejang atum ke charli anathu ke paprang dun jiaphan akinang sotlang lasi ilitum epai epo atum kachipaduk abang kinang sotlang lapen Karbi hako alam the tami raraphan thanpon Lokhimon adhorom anam alam the haihu chethan pon pen mesen pen mai pijut pon Pridowanong riangkang mate pridowanong ri amai ahin pen ilitum cherap si ladak ni tum tiri kam amai seng sini tum pridukan lidowanong ri angkang along sini litum labangso amai ada tum sini litum labangso amai bang ke cepatil alang litum pen nang cherap nunti pugani litum puno sitame ke cepatil pi litum lo alang litum hin pen stami ningkang samen ke nang pidun lo alang litum hin pen nang pidun Kodepan ade menon por ke riso yang atum samela postom tu je kicho son teme kangri kangrang itum Lokhimon ron pabang kali nona kai ke riso yang atum bisi koi ke juwa ka watu topik lapen cigarette gutka la hai ke chotum no topik sehla hai tame tum isi awareness ki pipon kang tu bang lalo pinil bangso ratching room amai amen pen tum han tum Karbi Anglong dang pi ban tum message ki pipon ke lalo
asi kecoh son tame imetang kerengi poti coco nangji asi lokon ti sai itu mangkalan bando kecoh banda coco nangji cetame kici pan ke coco nangde asi kecoh pesi ke ti Dipu pen long sudar ing ti la pen Govin Tisu Karbi Anglong live. MLA kili ka por nang te bok ong political party atum do de sang se thek pon long. Lason si West Karbi Anglong Kopili Mohila Mondol Congress Committee ke cheng si bang PMI Kheroni Mondol Congress Committee methang sai himalong ing nipon. Labang so mayalong BJP la pen APHLC asong atum abui ing raipon. Labang so long kadukawe bang pharo isi so se mohila atum mate nimarli atum Congress ay asong along chepa ogdon. Labang so mai ke charipon laki akimia mai phi lata rong pipi hin pensi mai charipon lo. Mai along alhisar piaman pengben ke chetong don West Karbi Anglong District Congress Committee in charge mai phi Elising TP West Karbi Anglong District Mohila Congress Committee amai phi Sonam Timongpi West Karbi Anglong District Congress Committee Dun Mai Phu Jatiram Pator West Karbi Anglong District Congress Committee Dun Mai Phu Rup Singh Bongrung General Secretary in charge organization Sotro Singh Teron Maipu West Karbi Anglong District Youth Congress Committee Agostining Hiatum Chitong Dunsi Mayalong RD Chipi Dunringti Mayalong Maipi Elising TP pen Kadukave Congress Arat Kido An Rongalu Lutsi BJP Kechari Kechok Chelam The Thandamsi Lahayamulu Katumapan Congress along Wanang Pupsi Mayalong pen Kachuningri Padopon Ada di Mondol Mohila Labangsu Sugi Tamtang Potro Perangkat Lidung lah Nak Mondol Mohila dan ada Distrik Mohila Tentang lah Kareng Pangsupi itu penyata di Mondol Mohila kita Gubernmen PLO Presiden kalau yang kita menon sistem tangkai-kai sistem nanti kita ini nilai pun kita pegang jadi alang ni loh kacira buntia tundupi ini BJP lah PHLC itu beheko alang litum litum malong benang nak join itu nali tu matang kenglong krong lo lasi alisa teng putang tes amat itu biji kecil peglong ada ong pik an ini joining kita ong pik BJP pen noi PLC pen noi lah pen kita pik dan tangan sampai bang sampai kita bang amat itu ini joining kita kalau bila Presiden Kareng Pangsupi alang li BJP joining hot bang haro isi sosial mohila penhan BJP na tuke pon la so alam man kona hok rar fan pati lagi Kareng Pangsupi lalu ini nanti pon ke lagi ini tu ke pekundong ke di teni kudam ya bang lagi coba dulu mana mohila alam ke pon ini tu distrik mohila pen ke pon alang bang bali mau kali bang etom lagi mundong mohila pen ke pon masih alang bang ini bang ke pon bang harum la so acikunya lagi coba pigalang dia mata lagi alang tidak kisi donbom masih pekundong lagi coba wala Kheroni pen Mohan Teron Karbi Anglong live. Dhansiri constituency ke parlo Khasia Rongalong United Khasi People's Organization of President P Ratani pen Japonsi Kongchun Bang Kular Scam Kianriam Lapen Kam Klem Rapet Sunday Sten pen Chenglok Kletus Atum Adim Aklong an Palidam Hada kedo barim Khasia Khayatum pen kachingki jethan pen non kedo bom sarkar long kaching thurawar sai kilong chi phandami jesame jethan chimumdam United Khasi People's Organization Maipu Phongthom ka humri da mahut anta thangnat kaching thurawar sai kimi theklongli Pinpur dami kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr Tuliram Ronghang amang kaheman Karbi Anglong alu kedo inglong akhaya tuma phan longle pata
akijoy ki pialong dhansiri a constituency long radasai ki claim atum labangso khasi arong ki v form anta palilisi longle pata anta kiron kibak kiplak via jok United Khasi People's Organization amai phupen ningdup chipaklang anparta hadak development akam kimi isita theklongli Khasia Korte tuma phandami kanghon ponangchi ke Karbi Anglong Autonomous Council tami arpudo binonglo atheke Karbi Anglong district ke hanghut Rusemson Singing ti Sarsing Teron langkung habiatum ke Japona song Karbia Dorbar asong along tami Khasi akhai bangkithom an abang phuk kang team mate active member do Lasinona porke latuma phandami kanghon kalananangji ke Karbi Anglong Autonomous Council ta arpudo binong Non Karbi Anglong Autonomous Council Kichari CM Dr. Tuliram Ronghang ke Japan ison isi pen isi asai tami claim dam bomlo lapen ke non iprang ansose kanghon pon pen inglong akhai eklaivet ke pangrum si piniar ni anta mon samatomon nangdolo Sriya hawaralong Khasia Busti made Khasi tumarong along ini tum United Khasi People Organization pen nang humri lo ladak ngata ko don tikiap an suse lasiladak arong along tum theklong lo ladak tum ningkan pokiap suselo dak itu lasiladak nang ke humri pen theklong ke facilities mane awar saya bepin government pen nasi lahai kidoji phan la pen ki tum kadu ko beta me chilang rap je phan pura Karbi Anglong Autonomous Council ki jatum phan tame lahai awar sai pinangji Itum Khasi kamera dak kido bori matum sai delo lapan kini itum ta isi engineers tribe atum lo nasi itum hin cepak pedera korte mutia king hon son thot itum hanta ing hon pora ladak dan surya hawara long kido Khasi arong ladak Khasi nara rong tami itum nang humri nang kok lo ang tum kidu kesung alam kijit hanong lo nasi lahai kadu kowe kijit hanalong tami itum UKPO pen isi klempon po lasi ladak adu ko beta me ladak kedu hin pen tebok terai kei me do antame jelang rapet pen labang so ning kang sam made pis pen kedu thegi pan sini tung pinian tame klempom lo News report Karbi Anglong live Longle hempo tumati jesamet Karbi akhaya tum kanghon kangjin so pupen ang tan pen kewang kebe kichi akhaya tuma phan malom so phan pupen mani ke han tikilang biha claim aphan kulat bilang mani list nang pitha pupen pejo pen longle echirai pide titik pinang an dolo lahaya kisung pen Karbi akhai jokwanang jila pen methang adim methang si jakong chelong nang chi pupen BJP Klembang Stefan Pangcho Bolang Fair Border Arat Atumalong Chirok Tok Amai Pedodam Lasolong Stefan Pangcho pen lamthe ke jaipon ki kewang jilangani ang tan pen kewang kebe kichi aso tumaphat longli ilitum longli lis ki pila pen dim klong ke chakabang ingtonang po han katiki lapen beha amen pen bangakhai chak chesi mithangsi claim nang po lalo plote dak pensi methang kereng awar saita chilong po kasilet ledai henlo non ilitum akhai kicharli nang ji lapen ke paprang ji ke pusi hadak adadatum aphan thantikang lapen rong rup kaching thur ji awar sai ansatami BJP ruling party atumalong chirap chito dunang puta phangcho sangho pen than pachini pon Hilson Rongpa reports, Karbi Anglong live. Tang te pinya da babirta ke lapan si kang ton poniklo.